Yo nunca creí en las bodas. No después de que Miguel Ángel me dejara por ser el hombre que la sociedad esperaba. Pero ese día, en la Catedral de Sevilla, vi cómo mi ex se casaba con una mujer que no amaba. Y yo, el invitado invisible, traje al mundo un secreto que destrozó todo, un chico sin hogar que resultó ser el espejo de mi propio infierno. ¿Sabes qué es peor que ser gay en una familia de machos andaluces? Invitar a tu amante olvidado a la fiesta y ver cómo el velo de la hipocresía se rasga de golpe. Me llamo Santiago. Y hasta hace un año, mi vida era un tapiz de mentiras bordadas con el hilo dorado del dinero familiar. Nací en el corazón de Sevilla, en una casa señorial del barrio de Santa Cruz, donde el aroma a azahar se mezcla con el humo de los cigarros puros que fuma mi padre en el balcón. Él es el patriarca. Un empresario de olivar que cree que el honor se mide en hectáreas y no en verdades. Mi madre, con sus rosarios y sus silencios, siempre ha sido el pegamento que une las grietas. Y yo. Yo era el hijo perfecto, licenciado en Derecho por la Universidad de Sevilla. Socio junior en el bufete de la familia. Con un armario lleno de trajes que ocultaban más que mi ropa interior. Pero debajo de esa fachada latía un corazón que solo aceleraba por los ojos oscuros de Miguel Ángel. Lo conocí en la Feria de Abril. Hace 5 años. Él era el torero novato que bailaba sevillanas con una gracia que me dejó sin aliento. Su camisa blanca pegada al pecho por el sudor del mediodía. Yo, con mi copa de manzanilla en la mano, fingí ser solo un amigo de la caseta. Pero esa noche, en un callejón perfumado de jazmín, sus labios me robaron el aliento y el alma. Fuimos amantes en secreto durante 3 años, cenas robadas en tabernas de Triana, escapadas a la playa de Cádiz al amanecer, promesas susurradas en la oscuridad de mi apartamento en el Alcázar. Eres mi sol, Santi, me decía, mientras sus manos trazaban mapas en mi piel que solo nosotros podíamos leer. Pero el miedo lo devoró. Su familia, dueña de una ganadería de toros bravos en la sierra, lo presionaba para casarse, para perpetuar el linaje. Un hombre de verdad se casa con una mujer. Miguel, le repetía su padre en las sobremesas eternas. Y yo lo vi en sus ojos, el pánico de ser descubierto. El peso de las miradas en la plaza de toros, donde cada muleta era un juicio. Una noche, después de una corrida en la maestranza, me dijo, no puedo seguir así. Santi, esto nos destruirá a los dos. Se fue sin mirar atrás. Y 3 meses después, anunció su compromiso con Elena, una chica de familia acomodada de Córdoba, rubia y sonriente. El tipo de mujer que encaja en las fotos de bodas perfectas. Yo intenté seguir adelante. Me lancé a las fiestas del casco antiguo, a las noches en el Garlochí donde los cuerpos se confunden en la penumbra. Pero nada llenaba el vacío. Mi padre me presionaba para que encontrara una novia decente. Y mi madre me servía platos de espinacas con garbanzos mientras me lanzaba indirectas sobre el reloj biológico. Santiago. Hijo. La vida no espera. Decía, sin saber que mi vida ya había muerto en brazos de Miguel. Me convertí en un fantasma en mi propia existencia, sonreía en las reuniones familiares. Firmaba contratos con mano firme. Pero por las noches, solo en mi cama, lloraba por el hombre que me había enseñado a amar y luego me había enseñado a odiarme. Fue en una de esas noches de insomnio cuando lo encontré. Caminaba por las calles empedradas de la Macarena.
huyendo del eco de una discusión con mi padre sobre herencias y responsabilidades. Cuando lo vi acurrucado en el portal de una iglesia abandonada. Se llamaba Javier. Aunque después supe que era solo un alias. Tenía 20 y tantos. Ojos hundidos como pozos de aceite. Y una mochila raída que contenía todo su mundo, un par de calcetines sucios. Un libro manoseado de Lorca y una foto arrugada de un chico que se parecía demasiado a mí en mi juventud perdida. «Dame algo». «Por Dios», murmuró. Su voz ronca por el frío de la noche sevillana. No sé por qué no pasé de largo. Tal vez porque en su mirada vi mi propio reflejo roto. O porque el destino. Ese cabrón caprichoso. Me susurraba al oído, aquí está tu salvación. O tu ruina. Lo llevé a un bar cercano. Le compré un plato de jamón y una cerveza. Habló poco al principio. Solo balbuceó sobre un Sevilla que lo había masticado y escupido, familia que lo echó por esas mariconadas. Trabajos que se evaporaron por no encajar. Noches en albergues donde las miradas lo desnudaban más que el hambre. Era gay. Como yo. Pero sin el colchón de plata que amortiguaba mis caídas. La gente dice que es pecado. ¿Pero sabes qué es el verdadero pecado? Vivir mintiendo. Me soltó de golpe. Y sus palabras me golpearon como un capotazo en la plaza. Lo invité a mi apartamento esa noche. No por lujuria, aunque su cuerpo delgado, marcado por cicatrices invisibles, despertaba algo en mí. Sino por piedad. O eso me dije. Javier se quedó una semana. Le di ropa limpia. Un colchón en el suelo del salón. Y conversaciones que duraban hasta el alba. Me contó de su pueblo en Extremadura. De cómo su padre lo sorprendió con un chico en el granero y lo mandó a la calle con una patada y una maldición. «Eres una vergüenza», le gritó. Y Javier cargó con esa vergüenza como una cruz. Yo le hablé de Miguel. De cómo el amor puede ser una jaula dorada. «Pero tú tienes todo, Santi. ¿Por qué no lo dejas ir?», me preguntó una noche, mientras compartíamos un porro en el balcón, con la Giralda iluminada al fondo. No respondí. Porque soltar a Miguel era soltarme a mí mismo. Y eso me aterrorizaba más que cualquier rechazo familiar. La invitación a la boda llegó como un puñetazo. Elena y Miguel se casaban en la catedral. Con recepción en los Reales Alcázares. Mi familia. Por supuesto. Estaba en la lista de honor, éramos amigos de toda la vida. Mi padre me palmeó la espalda, «Ve. Hijo. Y encuentra una novia allí». Reí por dentro. Amargo. Pero en lugar de rechazarla, la usé como arma. Invité a Javier. «Ven conmigo», le dije. «Serás mi más uno. El que nadie espera». El río. Incrédulo. «¿A la boda de tu ex? ¿Estás loco?». Tal vez lo estaba. Pero en mi mente retorcida. Era justicia poética, llevar al mundo el eco de mi verdad. Disfrazado de caridad. Los días previos fueron un torbellino de preparativos que me ahogaban. Mi madre me compró un traje nuevo. Azul marino. Para que parezcas soltero y disponible. Javier. Transformado con una camisa prestada y un corte de pelo en la barbería de la esquina. Parecía otro, vulnerable. Pero con una chispa en los ojos que me recordaba por qué lo había salvado. Ensayamos mentiras, es un amigo de la universidad. Lo conocí en una ONG.
Pero en el fondo, sabía que esto era una bomba de relojería. Sevilla. Con su devoción católica y su orgullo macho. No perdonaba lo que salía del guión. La víspera de la boda. Miguel me llamó. Su voz. Esa voz que aún me erizaba la piel. Temblaba al otro lado. Santi. ¿Vendrás? No sé si podré sin ti cerca. Mentí, y claro. Viejo amigo. Colgué y vomité en el baño. El estómago revuelto por el veneno de los recuerdos. Javier me encontró allí. Arrodillado. Si esto te duele tanto. No vayas. Murmuró. Su mano en mi hombro como un bálsamo. Lo miré. Y por primera vez. Vi en él no un reflejo. Sino una posibilidad. Pero ya era tarde, el mañana traería el caos. El sol de junio caía a plomo sobre la plaza del Salvador, convirtiendo el empedrado en un horno donde los tacones de las invitadas repiqueteaban como disparos. Yo ajusté mi corbata, sintiendo el nudo en la garganta más apretado que el de la seda. Javier caminaba a mi lado. Su mano rozando la mía accidentalmente, ¿o no? Y cada roce era una descarga eléctrica que me recordaba lo vivo que me hacía sentir. Respira. Santi. Susurró. Su aliento cálido contra mi oreja. Esto es solo una farsa. Pero yo sabía que no lo era. Era el prólogo de mi confesión. Envuelta en el aroma a flores de azahar y el tañido de las campanas. Entramos en la catedral. Un laberinto de sombras y oro donde el órgano entonaba un Ave María que me erizaba la piel. Mi familia ya estaba allí, mi padre. Erguido como un toro en su smoking. Charlando con el suegro de Miguel sobre cosechas y política. Mi madre. Con un mantón de Manila sobre los hombros. Me besó las mejillas y lanzó una mirada curiosa a Javier. ¿Tu amigo? Parece humilde. Sonreí. Tenso. Es más de lo que parece. Mamá. La conduje a su asiento. Sintiendo las miradas como cuchillos, tías cotillas. Primos machos. Todos esperando que yo encajara en el molde. Javier se sentó a mi lado. Sus rodillas tocando las mías bajo el banco de madera pulida. Olía a jabón barato y a algo salvaje. Como la tierra después de la lluvia. Esto es precioso. Murmuró. Admirando los vitrales que pintaban arcoíris en el suelo. Y aterrador. Asentí. Mi mano temblando sobre la suya por un segundo eterno. En ese momento, vi a Miguel al altar. Ensayando su entrada con el sacerdote. Su perfil perfecto recortado contra la luz. Mi corazón se contrajo. Un puño invisible apretándolo. ¿Cómo podía estar aquí? Fingiendo felicidad. ¿Cuándo anoche soñé con sus brazos alrededor de mí? La ceremonia comenzó con un murmullo de expectación. Elena entró. Radiante en su vestido de encaje. El velo ondeando como una bandera de rendición. La gente suspiró. Aplaudió quedamente. Pero yo solo veía la traición en cada paso. Miguel la miró con ojos que no brillaban. Y por un instante. Nuestras miradas se cruzaron desde el otro lado de la nave. En ese cruce, vi el fantasma de nosotros, el dolor. El deseo. La culpa. Bajé la vista. Y allí estaba Javier. Observándome con una ternura que me desarmaba. Estoy aquí. Articuló sin sonido.
Y por primera vez, creí que podría ser verdad. Pero el drama no espera invitaciones. Durante el intercambio de anillos, un primo de Miguel, ese borracho de Paco con la lengua suelta por el jerez, se inclinó hacia mí desde el banco de atrás. ¿Quién es el gitano ese que trajiste? ¿Tu nuevo capricho? Su voz fue un siseo, pero lo suficientemente alto para que mi madre girara la cabeza. Sentí el calor subir a mis mejillas, la rabia bullendo como aceite en una sartén. Javier se tensó a mi lado, su puño cerrado sobre el misal. «Ignóralo», le susurré. Pero el daño estaba hecho. La semilla de la sospecha plantada, regada por el incienso que flotaba como humo de hoguera. Salimos a la plaza para las fotos, el sol cegándonos como un reflector en un juicio público. Miguel posó con Elena, su brazo alrededor de su cintura en una pose que gritaba falsedad. Me acerqué. Felicitaciones en los labios. Y él me abrazó con fuerza. Su cuerpo duro contra el mío por un segundo demasiado largo. Gracias por venir, Santi, murmuró en mi oído, su aliento oliendo a menta y a mentiras. No podía no hacerlo. Respondí, mi voz quebrada. Javier observaba desde atrás, una sombra en el borde del grupo. Y vi en sus ojos no celos, sino comprensión. Felicidades, dijo cuando llegó su turno, extendiendo la mano a Miguel con una sonrisa que ocultaba abismos. La recepción en los Alcázares era un sueño barroco, patios con naranjos en flor, fuentes susurrantes, mesas cargadas de jamón ibérico y mariscos frescos. La banda tocaba pasodobles que invitaban a bailar. Y el vino fluía como el Guadalquivir en crecida. Me perdí en la multitud, charlando con conocidos que me preguntaban por mi soltería persistente. Mientras Javier se mantenía cerca, bebiendo agua en lugar de rebujito para no emborracharse y soltar verdades. Esto es como un circo, me dijo en un momento, mientras veíamos a Elena girar en brazos de su padre. Y tú eres el payaso principal. Tenía razón. Bailé con primas, con tías, incluso con mi madre, que me susurraba consejos sobre encontrar a la indicada. Pero mis ojos siempre volvían a Miguel, que reía con sus amigos toreros, su capa de normalidad intacta. Hasta que no lo fue. Hacia el final de la tarde, cuando el sol teñía los azulejos de naranja, Javier desapareció. Lo busqué entre los invitados, el pánico subiendo como bilis. Lo encontré en un rincón del jardín, hablando con el padre de Miguel, don Ramón. Ese viejo con bigote de general que olía a colonia fuerte y prejuicios. ¿Y tú quién eres? ¿Muchacho? No te he visto en la plaza. Gruñía don Ramón, su voz como grava. Javier, con las mejillas sonrojadas por el calor, respondió, un amigo de Santiago. Nada más. Pero el viejo no se contentó. Amigo. En Sevilla, los amigos no vienen de la calle. ¿De dónde sales? ¿De un albergue? La conversación se volvió un duelo de miradas. Y yo llegué justo cuando don Ramón soltaba, cuidado con los que traen problemas. Santiago. La familia es sagrada. Me interpuse, mi brazo alrededor de los hombros de Javier como un escudo. Es mi invitado, don Ramón. Y un hombre honrado.
El viejo bufó. Pero se alejó. No sin antes lanzar una mirada que prometía veneno. Javier temblaba bajo mi tacto. Lo siento. Santi. No quería. Lo callé con un abrazo. Allí mismo. Se me ocultó por un seto. Tú no has hecho nada. Es él quien envenena todo. En ese abrazo. Sentí su corazón latiendo contra el mío. Un ritmo que me anclaba al presente. Lejos del abismo de Miguel. La noche avanzaba. Y con ella. El alcohol aflojaba lenguas. Paco. El primo. Se acercó de nuevo. Ebrio y agresivo. Con un grupo de toreros a su espalda. Oye. Santi. ¿Ese es tu marica? Lo sacaste de la Triana para fardar. Las palabras cayeron como guantadas. Y el grupo rió. Un coro de hienas. Javier palideció. Pero yo exploté. Cállate. Paco. No sabes de qué hablas. Él se rió más fuerte. ¿No? Todo Sevilla sabe que Miguel te dejó por una mujer de verdad. Ahora traes a este para vengarte. El silencio cayó como una losa. Cabezas giraron. Murmullos se elevaron como humo. Mi madre. A lo lejos. Se llevó la mano al pecho. Miguel. Alertado por el alboroto. Se acercó pálido como un sudario. Basta. Paco. Espetó. Pero era tarde. La grieta se había abierto. Y de ella manaba mi verdad. Javier me miró. Sus ojos suplicando escape. Pero yo lo retuve. Quédate. Le pedí. Porque en ese momento. Su presencia era mi única armadura. La fiesta continuó. Pero el aire estaba envenenado. Bailamos un fandango forzado. Javier y yo. Sus pasos torpes pero sinceros contra mi gracia heredada. Esto es una locura. Jadeó entre vueltas. Pero es nuestra. Respondí. Y por primera vez. Lo creí. Miguel nos observaba desde la pista. Su novia ajena a su tormenta interna. Hacia la medianoche. Cuando los fuegos artificiales estallaban sobre los patios. Me arrastró a un pasillo lateral. Santi. ¿Qué coño haces? Ese chico. ¿Es tú? No terminé la frase. Sus labios se estrellaron contra los míos. Un beso desesperado. Salado de lágrimas y vino. Te echo de menos. Sollozó contra mi boca. Lo empujé. El corazón hecho trizas. Demasiado tarde. Miguel. Tú elegiste. Me fui. Dejando su sollozo atrás. Y encontré a Javier en la salida. Listo para huir. Vámonos de aquí. Le dije. Y por primera vez. Sevilla no me pareció una jaula. Sino un campo de batalla donde podía ganar. Pero la batalla apenas empezaba. Esa noche. En el taxi de vuelta. Javier durmió sobre mi hombro. Exhausto. Yo velaba. Planeando mi próximo movimiento, confrontar a mi familia. Al mundo. A mí mismo. La boda había cambiado todo. Sí. Pero no como esperaban. Había despertado al león que dormía en mí.
¿Y ahora? Rugiría. Los días siguientes fueron un vendaval que arrasó con las cenizas de mi vida anterior. Mi teléfono no paraba de vibrar, mensajes de tíos lejanos preguntando qué pasó en la boda. Llamadas de mi madre con voz trémula pidiendo explicaciones. Y un silencio ensordecedor de mi padre, que equivalía a una sentencia de muerte. Javier se había instalado en mi apartamento de forma semipermanente. Su mochila en una esquina del salón como un recordatorio de la fragilidad de todo. No quiero ser una carga, decía cada mañana, mientras preparaba café en mi cafetera italiana. Eres lo único que me mantiene en pie, respondía yo. Y lo decía en serio. Salíamos poco al principio, temiendo las miradas en el mercado de la Encarnación o los chismorreos en las plazas. Pero Sevilla es una amante celosa, no te deja esconderte. Una tarde. Caminábamos por el río. El Guadalquivir lamiendo los muelles como un secreto mal guardado. Cuando nos topamos con Paco. Estaba solo. Apoyado en la barandilla. Fumando un cigarro con la culpa escrita en la cara. Santi. ¿Espera? Llamó. Su voz ronca por la resaca perpetua. Javier se tensó. Pero yo lo detuve. Déjalo. Necesito cerrar esto. Paco se acercó. ¿Torpe? Extendiendo una mano que olía a tabaco rancio. Lo de la boda. Fue el Jerez hablando. No quise. Mentira. Lo vi en sus ojos evasivos. En cómo evitaba mirar a Javier. Si quisiste. Corte. Y ahora todo Sevilla sabe que soy gay. Gracias por el favor. Él palideció, balbuceando excusas sobre bromas de hombres. Aquí no hay hombres. Pago. Solo cobardes. Javier intervino entonces. Su voz firme como el acero de un puente. Y tú eres el rey de ellos. Déjanos en paz. Paco se fue murmurando maldiciones. Pero en su espalda encorvada vi la primera grieta en su armadura machista. Esa noche. En el balcón. Con el skyline de la Giralda recortado contra un cielo púrpura. Javier y yo hablamos de verdad por primera vez. Él se abrió como una granada, de cómo su ex en el pueblo lo había denunciado a la familia por corromperlo. De noches durmiendo en bancos del Parque María Luisa. De trabajos perdidos por un roce accidental con un jefe homófobo. Pensé que Sevilla sería libertad. Dijo. Lágrimas surcando sus mejillas barbadas. Pero es solo otra cárcel con mejor vino. Lo abracé. Su cuerpo delgado encajando en el mío como una pieza perdida. No más cárceles. ¿Prometí? Te ayudo a encontrar trabajo. Algo en el bufete. Quizás. Pero las promesas son frágiles como cristal de Murano. Al día siguiente. Mi padre irrumpió en el apartamento sin llamar. Su llave maestra como un cetro de rey. Javier estaba en la cocina. Cortando tomates para una ensalada gazpachera. Y el olor a ajo fresco flotaba en el aire. Santiago. ¿Qué es esto? Rugió mi padre, señalando la mochila de Javier como si fuera una bomba. Entré desde el dormitorio. Corbata a medio poner. Y el mundo se detuvo. Papá. Él es Javier. ¿Mi pareja? La palabra salió como un disparo. Y vi el impacto en su rostro, incredulidad. Rabia. Un destello de dolor que nunca le había visto.
¿Pareja? ¿Estás loco? Eres mi hijo. No un invertido. Las palabras me azotaron. Pero ya no dolían como antes. Javier salió. Cuchillo en mano, inofensivo. Pero amenazante en su postura. Y se plantó a mi lado. Señor. Con todo respeto. Su hijo es un hombre valiente. Algo que usted debería aprender. Mi padre lo miró como si fuera un insecto. Luego a mí con ojos de traición. Esto es por ese torero. ¿Verdad? Miguel te envenenó. Negué con la cabeza. No. Papá. Esto soy yo. Siempre lo fui. La discusión escaló, gritos sobre herencia. Sobre el nombre familiar. Sobre qué dirá la gente en el club de golf. Javier intervino de nuevo. Su voz calmada como un río en estiaje. La gente dirá lo que siempre dice, mentiras. Pero la verdad duele más. Y dura más. Mi padre se fue dando un portazo. Dejando un silencio que pesaba toneladas. Esa noche, Javier y yo hicimos el amor por primera vez. No fue romántico como en las películas, no había velas ni pétalos. Sino crudo. Desesperado. En el suelo del salón donde su mochila aún yacía. Sus manos exploraron mis cicatrices invisibles. Sus labios borraron las mentiras que Miguel había grabado en mi piel. Eres libre ahora. Murmuró después. Mientras fumábamos en la cama. El humo danzando como fantasmas. Pero la libertad tiene precio. Al amanecer. Recibí un email del bufete, suspensión indefinida por conducta inapropiada. Mi padre había movido hilos. Miguel llamó esa tarde. Su voz un hilo de seda rota. Santi. Oí lo de tu padre. Lo siento. Reí. Amargo. Tú empezaste esto. ¿No? Tu boda fue el detonante. Silencio. Luego, ven a verme. Elena está de viaje. Hablemos. Colgué sin responder. Pero la tentación me roía como un ácido. Javier lo notó. No vayas. Es una trampa. Tenía razón. Pero el corazón no escucha la razón. Esa noche. Salí solo. Caminando por las Ramblas hasta la casa de Miguel en Nervión. Donde una vez fuimos felices. Él abrió la puerta en bata. El pelo revuelto. Oliendo a whisky solo. Santi. Suspiró. Y me arrastró dentro. Hablamos durante horas, de la boda. De Elena, es un arreglo. Nada más. De cómo su padre lo presionaba para tener hijos. Te amo aún. Confesó. Y sus palabras fueron un bálsamo envenenado. Nos besamos. Un error que sabía a cenizas. Pero cuando sus manos bajaron a mi cintura. Me detuve. No. No más medias verdades. Me fui. Dejando su sollozo atrás. Y volví a casa donde Javier me esperaba con una sopa caliente y una mirada que no juzgaba. Los días se volvieron rutina precaria. Javier encontró trabajo como camarero en una taberna de la Alameda. Yo buscaba casos freelance desde el sofá. Esquivando llamadas familiares. Pero la presión crecía. Mi madre vino un domingo. Con una bandeja de tortas de aceite y ojos hinchados.
Tu padre está destrozado. Dijo, mirando a Javier con recelo. Esto no es natural. Hijo. Javier salió a la cocina, dejándonos solos. Le conté todo, el amor por Miguel. ¿El secreto? La invitación a la boda como acto de rebeldía. Ella lloró. No por vergüenza, sino por el dolor de no haberme conocido de verdad. Te quiero igual, murmuró al final, abrazándome. Fue el primer perdón. Pero don Ramón no perdonaba. Mandó a Paco a hablar con Javier en la taberna. Una advertencia, que terminó en empujones y un labio partido. Javier llegó a casa sangrando, pero erguido. No les daré el gusto de caer, dijo. Y me curó la rabia con besos salados. Decidí contraatacar, publiqué una carta en el periódico local. Anónima al principio. Sobre el acoso a la comunidad LGBT en Sevilla. Basta de hipocresía bajo el sol andaluz. Escribí. Se viralizó. Y de pronto. No era solo mi lucha, era la de muchos. Miguel reapareció en el clímax de la tormenta. Llamó una noche. Histérico, mi padre lo sabe todo. Por tu culpa. Mentira. Elena lo había confrontado. Harta de sus ausencias. Ven. Ayúdame. Suplicó. Javier me miró. Su mano en la mía. Elige. Santi. ¿Nosotros o él? Elegí. Bloqueé el número. Y por primera vez. Dormí sin pesadillas. Sevilla en julio es un horno vivo, donde el asfalto se derrite y los sueños se evaporan con el sudor. Mi apartamento se había convertido en un refugio precario, con el ventilador zumbando como un insecto moribundo y el olor a paella quemada flotando desde la cocina donde Javier experimentaba con recetas de su abuela extremeña. Prueba esto, decía, ofreciéndome una cucharada de arroz teñido de azafrán. Sus ojos brillando con una esperanza frágil. Yo comía. Pero el sabor era secundario, era su presencia lo que me nutría. Un antídoto contra el veneno de la soledad. El escándalo de la boda no se desvanecía, al contrario. Crecía como maleza en las grietas de las fachadas barrocas. Amigos de infancia me evitaban en las verbenas del barrio. Tías me llamaban el desviado en susurros que llegaban como ecos. Mi padre mantenía el embargo, ni un euro. Ni una palabra. Pero mi madre era mi puente. Trayendo paquetes de ropa y noticias veladas. Tu padre reza por ti. Decía. Y yo reía. Porque las plegarias no pagaban facturas. Javier. Con su sueldo de camarero. Cubría lo básico. Pero el orgullo me carcomía. Encontraré algo. Juraba. Enviando currículos a despachos de Madrid. Barcelona. Cualquier lugar donde el sol no quemara tanto las verdades. Una mañana. Mientras desayunábamos churros empapados en chocolate. Llegó la primera grieta en la armadura de Miguel. Un sobre anónimo bajo la puerta, fotos granuladas de él y yo en esa escapada a Cádiz. Besándonos en la playa al amanecer. Adjunto. Una nota, tu secreto no es secreto. Renuncia o todos lo sabrán. Mi estómago se revolvió. Javier lo leyó. Su rostro endureciéndose. Es Paco. O don Ramón. Quieren silenciarte. Llamé a Miguel.
rompiendo mi voto. Recibí fotos. ¿Tú también? Su voz era un hilo, sí. Elena las vio. Se va. El pánico en su tono era contagioso. Encuéntranos en el parque de María Luisa. ¿Solo? Javier insistió en ir conmigo. No solo. Caminamos bajo los eucaliptos centenarios. El aire cargado de jazmín y tensión. Miguel estaba en un banco. Demacrado. Con ojeras como moretones. Santi. Esto es el fin. Murmuró. Y por un instante. Vi al chico del callejón. Vulnerable. Pero Javier se plantó entre nosotros. No. El fin empezó en tu boda. Tú lo provocaste. Miguel lo miró. Odio y envidia mezclados. Tú no sabes nada. Esto es mi vida. No. Corté yo. Es tu mentira. Y ya no es la mía. La confrontación fue un torbellino, Miguel acusándome de venganza. Javier defendiéndome con palabras afiladas como navajas de barbero. Y yo en medio. Soltando años de pus. Te amé. Miguel. Pero me dejaste por miedo. ¿Y ahora? Ese miedo te come vivo. Él lloró. Un torero sin muleta. Y por piedad. Le di un consejo, habla con tu padre. O te devorará. Nos fuimos. Javier y yo de la mano. Y en ese gesto público. Bajo las palmeras. Sentí las cadenas romperse. De vuelta. La noticia explotó, Elena había anunciado la anulación. Citando incompatibilidades irreconciliables. Sevilla bullía de rumores. Y mi carta anónima se vinculó al escándalo. Periodistas llamaban. Activistas me contactaban. De pronto. No era paria, era símbolo. Un grupo LGBT local. Orgullo Sevilla. Me invitó a hablar en una manifestación en la Plaza de España. Cuéntales tu historia, dijo la organizadora. Una lesbiana de Triana con tatuajes de flamencas. Dudé. Pero Javier me empujó, es hora de rugir. La noche antes. Practicamos en el salón. Yo tartamudeaba sobre la boda. El beso robado. El abrazo con Javier. Él corregía. Suave, no es drama, es verdad. Hicimos el amor después. Lento. Exploratorio. Como si cartografiáramos un territorio nuevo. Sus gemidos eran música. Su sudor salado en mi lengua un sacramento. Te quiero. Susurró al alba. Y yo lo repetí. Probando el peso de la palabra. La manifestación fue un mar de banderas arcoíris bajo el sol implacable. Subí al podio improvisado. El corazón martilleando como un tambor de flamenco. Soy Santiago. De Sevilla. Fui a una boda y encontré mi verdad. Conté todo, el secreto. La invitación a Javier. El beso de Miguel. El portazo de mi padre. La multitud rugió. Cánticos del amor es amor, elevándose como humo. Javier en primera fila. Lágrimas en los ojos. Era mi ancla. Al bajar. Un periodista me acorraló. ¿Es esto venganza contra Miguel Ángel? No. Es liberación.
Esa liberación trajo aliados inesperados. Mi madre apareció esa tarde. Con mi padre a remolque. Rígido como una estatua. Hablamos. Dijo ella. Entramos al apartamento. Javier sirviéndote nervioso. Mi padre no miró a nadie al principio. Sus manos nudosas sobre las rodillas. Vi tu discurso en el móvil de tu madre. Gruñó. Me avergüenzo. No de ti. Sino de mí. Silencio. Luego, vuelve al bufete. Como socio. No como hijo pródigo. No era perdón total. Pero era un puente. Abracé a mi madre. Y a él le di la mano. Javier. Desde la cocina. Sonrió, progreso. Pero Miguel no progresaba. Llamó esa noche. Suicida en su desesperación. No aguanto. Santi. Mi padre me deshereda. Corrí a su casa. Javier al volante de mi coche viejo. Lo encontramos en el baño. Pastillas esparcidas. Pero vivo. Gracias a Dios. Llamamos a una ambulancia. Y mientras lo cargaban. Me miró, perdóname. Perdónate tú. Respondí. En el hospital. Don Ramón llegó como un huracán. Culpándome. Javier lo enfrentó, su hijo se ahoga en mentiras. Sáquelas. El viejo se derrumbó. Confesando sus propios secretos, un tío gay. Silenciado en los años 70. No quería repetir. Sollozó. Dejamos a Miguel en manos de terapeutas. Y volvimos exhaustos. Sobreviviste a otra tormenta. Dijo Javier. Acurrucado en el sofá. Sí. Pero las tormentas dejan huellas. Soñé con Miguel esa noche. Pero al despertar. Era Javier quien dormía a mi lado. Su respiración un faro. Agosto trajo un respiro sofocante. Con fiestas patronales en los barrios y el Guadalquivir hinchado por lluvias tardías. Mi vida se asentaba en rutinas nuevas, mañanas en el bufete. Defendiendo casos pro bono para la comunidad LGBT. Tardes con Javier explorando tabernas ocultas en el Arenal. Noches de tangos en el tablao donde él bailaba con una gracia que me hipnotizaba. Eres mi musa. Le decía. Y él reía. Ruborizado. Pero bajo la superficie. Las corrientes subterráneas bullían. Miguel salía del hospital. Un cascarón. Y don Ramón. Transformado por la culpa. Buscaba redención. La grieta se abrió en una cena familiar improvisada. Mi madre insistió, trae a Javier. Es hora de integrar. Fui con recelo. Javier nervioso en su camisa planchada. La casa señorial en Santa Cruz olía a potaje y a jazmín del patio. Mi padre presidía la mesa. Más callado que de costumbre. Y tíos y primos llenaban los huecos con chistes sobre toros y vendimias. Javier se esforzó. Contando anécdotas de su trabajo. Pero Paco estaba allí. Invitado por lástima. Su presencia como una espina. El vino aflojó lenguas. Un tío preguntó por Miguel, pobre chico. Con todo ese lío. Mi padre carraspeó, líos que se arreglan con tiempo. Javier. Con una copa en la mano. Intervino, o con verdad. Como hizo Santiago.
Silencio. Paco explotó, ¿verdad? La de que corrompiste a mi primo. Se levantó, derribando una silla, y se abalanzó sobre Javier. Yo me interpuse, recibiendo un puñetazo en la mandíbula que estalló como fuegos artificiales. «¿Basta?», rugió mi padre, separándonos. Paco salió echando maldiciones. Y el caos reinó, mi madre llorando. Tíos murmurando. Javier limpiándome la sangre con una servilleta. En el coche de vuelta. Javier sollozó, lo arruiné todo. No, dije, besando su mano. Lo expusiste. Esa noche. Don Ramón llamó. Paco atacó a tu chico. Lo hecho de la familia. Sorprendente. Pero creíble, el viejo había cambiado. Miguel quiere verte, añadió. Dudé. Pero fui al día siguiente. ¿Solo? Miguel estaba en su finca. Entre olivos plateados. Más delgado. Con ojos hundidos. Quiero divorciarme de verdad, dijo. Y vivir como soy. Lo abracé. Hermano en vez de amante. Empieza por ti. Volví cambiado, contándoselo a Javier. Él sonrió. Pero había sombra, ¿no lo extrañas? Ya no. Te tengo a ti. El Turning Point llegó con una oferta, un despacho en Barcelona me quería. Con Javier incluido en el paquete. Nueva vida. Propuse. Él dudó, Sevilla es mi herida. Pero también mi hogar. Decidimos quedarnos. Luchando. Organicé un taller en el centro cívico sobre derechos LGBT. Y allí, entre jóvenes asustados, vi mi reflejo multiplicado. Javier habló. Su historia cruda tocando corazones. Salir del armario no es salir, es entrar en ti. Pero la sociedad no suelta fácil. Una noche. En la taberna, clientes homófobos acosaron a Javier, insultos. Vasos rotos. Llamé a la policía. Pero el daño estaba hecho, moretones en su alma. No puedo más, confesó después. Vámonos. Empaqué esa semana, despidiéndome de mi madre con lágrimas. Mi padre me dio un sobre, para el camino. Y sé feliz. Sevilla se desvanecía en el retrovisor. Un amor tóxico que dejaba cicatrices bellas. En la carretera a Barcelona. Con el viento andaluz aún en el pelo. Javier tomó mi mano. Cambiamos todo. Sí. Y el precio valía la libertad. No. Espera. El clímax no fue en la carretera, fue de vuelta en Sevilla. Porque el destino. Ese torero caprichoso. Nos devolvió para el golpe final. Habíamos pospuesto la mudanza por una llamada de Miguel, mi padre convoca una reunión familiar. Quiere arreglar todo. Ven. Por favor. Javier frunció el ceño, trampa. Pero yo sentía deudas pendientes. Una última corrida. La reunión era en la casa de don Ramón. Una hacienda en la sierra con vistas al Guadalquivir serpenteante. Llegamos al atardecer. El aire cargado de tomillo y tensión. La mesa larga estaba puesta con jamón y vino. Pero las caras eran máscaras, don Ramón al cabezal.
Miguel a su lado pálido. Elena ausente pero su sombra presente. Primos y tíos en silencio. Mi familia estaba allí. Mi padre asintiendo rígido. Javier y yo nos sentamos juntos. Nuestra mano entrelazada bajo el mantel como un juramento secreto. Don Ramón carraspeó. Su voz grave como un responso. Esto es por las vergüenzas que hemos cargado. Miguel. Habla. Mi ex se levantó. Temblando. Yo. Amé a Santiago. Y lo dejé por miedo. Por vosotros. Murmullos. Paco. Relegado a un rincón. Hugo. Don Ramón lo calló con una mirada. Y yo. Por mi hermano perdido en los 70. Juré proteger el nombre. Pero destruí a mi hijo. Lágrimas. Inesperadas. Surcaron su rostro curtido. Era mi turno. Me puse en pie. La voz firme. Invité a Javier a la boda no por venganza, sino por verdad. Él me salvó de vuestras mentiras. Miré a mi padre, ¿y tú? Papá. Me enseñaste honor. Pero no amor. A Miguel, te libero. A Paco, tu odio es tu cárcel. El clímax no fue grito, fue silencio. Roto por aplausos de mi madre. Don Ramón extendió la mano, bienvenido a la familia. Javier. No era perfecto. Pero era real. Paco estalló entonces. El detonante final. Esto es una farsa. Maricones todos. Se lanzó sobre mí. Pero Javier lo derribó con un puñetazo limpio. Aprendido en calles duras. Toca a mi hombre y te mato. La policía llegó. Paco esposado. Gritando maldiciones. En el caos. Miguel me abrazó, gracias por romper el ciclo. Salimos al patio. Bajo estrellas andaluzas. Javier y yo solos. Lo hicimos. Dije. Él besó mi sien, siempre. El clímax fue esa noche. En la hacienda prestada, hicimos el amor en una habitación de invitados. Con el viento susurrando secretos por la ventana. No fue sexo, fue catarsis. Cuerpos entrelazados como raíces de olivo. Eres mi todo. Gemí. Y él respondió con su cuerpo. Sellando el pacto. Al amanecer. Don Ramón nos dio las llaves de una casa en las afueras, para empezar. Mi padre añadió, y el bufete te espera. No era victoria total. Pero bastaba. Paco pagaría en juicio. Miguel empezaría terapia. ¿Y nosotros? Nosotros éramos libres. Meses después. Sevilla florecía de nuevo. Azahares perfumando las calles como promesas renovadas. Javier y yo nos instalamos en la casa de la sierra. Un nido de adobe y vigas donde plantamos un huerto y colgamos banderas arcoíris en el balcón. Él dejó la taberna por un puesto en una ONG local. Ayudando a chicos como él, y yo. Socio pleno en el bufete. Defendía causas que importaban. Mi padre visitaba los domingos. Trayendo aceitunas y conversaciones torpes sobre fútbol. Pero con un brillo nuevo en los ojos. Estoy orgulloso. Dijo una vez. Y el mundo se detuvo. Miguel se mudó a Madrid. Con un terapeuta y un nuevo comienzo. Soltero y honesto.
Nos escribimos postales, gracias por la boda que me salvó. Elena volvió a Córdoba. Libre ella también. Paco. Condenado por agresión. Trabajaba en una granja. Rumiando su odio en soledad, el precio de la ceguera. Una primavera. Bajo la Giralda. Javier y yo renovamos votos en una ceremonia pequeña, familia. Amigos del orgullo. Mi madre con rosario en mano. En Sevilla. Donde todo duele y todo sana. Juramos. No hubo drama, solo paz. Como el Guadalquivir fluyendo eterno. Ahora. Al atardecer. Sentados en el patio con un porrón de vino. Miro a Javier, mi sol. Mi verdad, y me pregunto, ¿valió la pena el caos? Siempre. Porque el amor no es una boda, es elegir cada día. Sin velos ni mentiras. Y en esta ciudad de pasiones. Eso es inmortal. ¿Y tú? ¿Qué secreto guardas bajo tu máscara?